Hello everyone, Rason Creative Channel rui meic guayna ta thuanc riu e, khatni Ruangmei guay khang gaymei cham phungna guang e. Mi kiu thu kanei tangmei Christmas Gospel Song Competition hei phungc guangna bam dat the. Akai Ruangmei, khwan gaymei, kazauh nimei guay ruina kazauhlou nuh e. Participants guay rui lu hei Ruangmei ramhmei tei English khou swna suanlou nuh e, khatni lu tei original ramhmei tei cover song swna suanlou nuh e. Mi tuang competition tuang judge hei GMP The Band tuang founder James Riamei kamei rui judge lou puni. Prize hei first khang 5000, second khang 3000, third khang 2000 naina bam the. Kumna mi tuang prize khang rui lungning daina sponsor swloumei Chailu Bam Kamei, air hostess kamei ruina sponsor swlou tuang e. Competition hei Ruangmei guay khang e, kummei zaeng rui Ruangmei guay tuang social media platform khatni na tuang friend circles nunc guay khou mi tuang video hei share swlou pu o twna zaenghuay e. Further details hei nimei guay ruina description box khou tei check swlou nuh e, khatni tiilouna bammei contact number khou tei contact sw guanglou nuh e. Thuanc ku the. Kau liangmei ngai liangmei sw puni, kapu tanpi tuang bam pang tiilou puni. Jakob khang khou rui tingsaengzaeng guang tu.